Yesu ni umwami. Yesu ni umwami. Igice cya 33. Mugira mwumvirize ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana. WhatsApp yiwe ni 76 96 96 96. Ugapatana utararonka akazi, kubera Imana itamaramara, itavuga ngo yongo arimenya, siyo yabyishizemo, siyo yabyitayemo. Imana irakora ibishoboka byose kugira ngo cya kindi watuye gishoboke. Twarize ijambo rivuga ko Imana yakomplisa ibyo tuvuga. Twe turavuga, aha harimo dépôt, aha mu kanwa kacu harimo dépôt y'ibintu byinshi cyane dusohoye bigakoreka. Ni ijambo gusa, urarisohora rikaba. Ari ukwezi kwa bonus, urabivuga, bonus zikaza. Bwana asifiwe sana. Tangura guhindura ubuzima bwawe, utangure kugira ubuzima bwo kwizera, utangure kubaho muri kazoza nubwo ukiri muri kumwe, kugira ngo ubuzima bwawe bufate umurongo sawa sawa, apana kubaho ubuzima bwo gukekeranya no kwiyumvira ibidashoboka. Tangura kurema ibishoboka, tangura kuvuga amajambo ashobora guhindura n'uyumvise, ashobora guhindura n'ababyumvise. Sindabiteze, hari ikintu wari witeze mu minsi iri imbere, mugabo ntabwo wari wigeze ugitegurira terrain imeze neza. Isaka yari azi ko azorongora, mugabo mu gutegura terrain yafashe arungika inkwano. Bwana asifiwe sana. Uragomba kuzora wambara izo mpuzu zishonye, ariko mu gutegura terrain banza ugende urondere umutayeri muvugana. Ugomba kuzubaka inzu, ariko mu gutegura terrain genda uvugane n'umu-ingénieur, mbega inzu imeze uku, agupangira, agucore, agucapire. Haleluya! C'est ça ni ukwizera. Ngo ndasaziye iwacu Mana, Mana, ndasaziye iwacu Mana. Tegura fille d'honneur. Nta n'aba fille d'honneur urategura, none ninde azoza kukuresha? Tegura aba fille d'honneur, mariage iraba, nturabyumva? Tegura aba fille d'honneur, mariage iraba. Uguruza konte bazora baguhemberako, akazi urakaronse. Sinzi uko byumva. Ejo turi kuri mariage, twahashitse ivyuma bitavuga. Ujeje ivyuma acambwira ngo mixeur yahiye, ngo yafumbye umwotsi, ngo fu. Ndahora sinavuga ijambo. Hacaza umuntu arambaza ati: "Habaye iki?" Cavuga ngo mixeur yahiye. Numva Imana imbwira ati: "Pu, nk'ivyo jambo uvuze ni hindura." Ca ndavuga ngo umwotsi wafumvye muri mixeur, mugabo ntiyahiye. Mugabo ndavuga none nk'iri jambo mvuze, ubigejeje yamaze kumbwira ko vyaheze, byazimye, ntibavugira kuri micro, bagiye kuzana ibindi vyuma kuri FECABU kugira ngo bikore. Haje uwundi, ndamubwira ngo umwotsi wafumvye muri mixeur, mugabo ntiyahiye. Haraza uwundi ngo none ko ivyuma bitariko biravuga, ntibagiye kuzana ibindi, mugabo umwotsi wafumvye muri mixeur, mugabo ntiyahiye. Hama turabizana uko nyene hano, nza numva biriko biravuga. Nari nicaye hajya, hama nca nja hariya inyuma, ntibyagenze gute? Ngo twasanze itahiye. No ipfa ko mutangura kumenya ububasha buri nga ni dépôt. Aha dufise ububasha bwinshi. Ibi mbabwira nuko natangaye mbona ijambo rishobora gukora mixeur. Abazi ivyuma murabizi, kimaze gufumba umwotsi, c'est fini. Uwo ngo kwira none si ibindi ko ndavugiramo kubw'ijambo gusa. Muhejeje kumviriza ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana. WhatsApp yiwe ni 76 96 96 96. Urashobora kandi no kubusanga kuri Facebook yiwe canke YouTube yiwe. Ukaba wahezagiwe, burungikire n'abandi.